السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في الفيديو الجديد، فيديو رقم 13، partie 13 من سلسلة شروحات المادة ديال l'histoire de la pensée économique HPE، خاصة بال semestre 5، option économie et gestion. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا عندي لكم واحد la comparaison entre le courant libéral اللي كيمثلوا les classiques et les néoclassiques et le courant keynésien اللي كيمثلوا جون ماينارد كينز. Donc غندير واحد la comparaison entre هاد les deux courants في plusieurs éléments. Donc اول حاجه غنبداو ب l'approche d'analyse اللي كيستعملوها les deux courants. L'approche d'analyse، pour les libéraux كيستعملوا l'approche microéconomique ولا l'analyse microéconomique. Donc pour les libéraux، surtout les néoclassiques ولا les classiques aussi، في l'analyse ديالهم ولا l'approche ديالهم في l'analyse économique كيستعملوا la microéconomie. Donc كي analysيو les comportements individuels، كيدرسوا لنا la production، la consommation، يعني كيحاولوا يتجنبوا ما هو global، يتجنبوا انهم يتحدثوا على الدور اللي كتلعبوا l'État في l'économie. Donc كيشوفوا ديما هو فردي، parce que هاد les libéraux sont avec la propriété individuelle، sont avec l'intérêt individuel. Donc كيديروا هكا علاش كيديروا لنا واحد l'analyse هو microéconomie، يعني كيدير واحد l'analyse هو اقتصاد جزئي فقط. Par contre les keynésiens كيديروا l'approche macroéconomique ولا l'analyse macroéconomique، parce que جون ماينارد كينز استعمل l'approche macroéconomique، يعني كيتكلم لينا على les comportements globaux، la consommation nationale، l'investissement، l'épargne، l'équilibre، le revenu national، et cetera. Donc هذا approche، يعني كيستعمل les agrégats économiques pour analyser la situation ولا l'activité économique. دابا نشوفوا la relance économique. Comment peut-on avoir une relance économique؟ يعني شنو هو الحل باش ن relancer l'activité économique؟ Pour les libéraux، les classiques et les néoclassiques، la relance de l'offre pour relancer l'économie. Pour les libéraux، l'offre هو الحل باش ن relancer l'économie. يعني l'économie كيكون في واحد la crise économique، كيكون في واحد الحاله ديال ال récession، شنو هو ال solution؟ ال solution هو l'offre، يعني نزيدو في l'offre de biens services. الا زدنا في l'offre، donc هنايا كيكون واحد relance économique، حيت هما كيخدموا ب la loi de débouchés ديال جون باتيست ساي، l'offre crée sa propre demande، يعني ان l'offre هو اللي كيجيب لنا الطلب ديالو، العرض يخلق الطلب. Donc هما كيعتمدوا على المبدا اللي كيقول بك ان l'offre هو داك، donc l'offre هو الحاجه اللي خصنا ممكن نعتمدوا عليها pour la relance économique. Par contre، pour les keynésiens، Keynes relance de la demande pour relancer l'économie. كيستعمل la demande، لان بالنسبه ليه la demande الى تزاد راه كيكون عندنا relance économique. راه شفنا من شرحت لكم keynésiens، كانت واحد la crise économique ديال 1929، كينيز جا عطانا واحد des solutions، mais les solutions اللي قالنا كينيز، قال لنا هو l'intervention de l'État pour relancer la demande effective، parce que lorsque la demande effective augmente راه كيكون عندنا واحد الحل المشكله ديال l'économie. Donc هذا هو la relance économique pour Keynes. Donc pour les libéraux، l'offre هو la relance économique، هو اللي كيدير la relance économique. Par contre pour Keynes، la demande هو اللي كيدير la relance économique. دابا نشوفوا l'équilibre ديال l'économie. Pour les libéraux، les marchés sont autorégulateurs، يعني atteindre l'équilibre tout seul. Confrontation entre l'offre et la demande. Pour les libéraux، les classiques et les néoclassiques، تيقول لك بان l'équilibre est spontané، تلقائي، l'équilibre est spontané. Le marché est autorégulateur. ال marché يقدر انه équilibrer راسو بالراسو، يعني كانت عندنا واحد la situation de déséquilibre entre l'offre et la demande. راه le marché قادر انه équilibrer راسو، قادر. هذيك la confrontation entre l'offre et la demande هي اللي كتخلينا ان l'équilibre يرجع عن طريق la flexibilité des prix. يعني ملي كيكون واحد déséquilibre entre l'offre et la demande، les prix راه كينقصوا ولا كيتزادوا pour assurer l'équilibre. Donc على هادشي علاش كيقول لك ان le marché est autorégulateur, l'équilibre est spontané. Par contre, pour les keynésiens, il n'y a pas un équilibre spontané, équilibre de sans emploi. هما les keynésiens كيقول لك راه ما كاينش équilibre اللي هو spontané، واحد l'équilibre général، كاين غير l'équilibre de sans emploi. شنو هو l'équilibre de sans emploi؟ واحد l'équilibre اللي كيكون فيه هذوك les facteurs de production، سواء les facteurs capital ولا les facteurs humains، ما كيكونوش مستعملين كلشي، يعني كيكون واحد le taux de chômage. Donc pour les keynésiens، راه ما كاينش équilibre de plein emploi ولا équilibre spontané، راه كاين équilibre de sans emploi. شنو هو équilibre de sans emploi؟ هو équilibre sur le marché de biens et services par un taux de chômage اللي كيكون كاين très élevé، واحد le taux de chômage، يعني impossible باش يكون عندك واحد l'équilibre de plein emploi. دابا نشوفوا le rôle de l'État. Le rôle de l'État pour les libéraux sont avec laisser faire، laisser passer، دعه يعمل، دعه يمر. Donc هما contre l'intervention de l'État. Les libéraux sont contre l'intervention de l'État، اللي كيعتبروا بأن l'intervention de l'État n'est pas légitime، غير مشروع. علاش؟ لأن الدولة من كتدخل في l'économie راه كتهدد l'intérêt individuel، كتهدد l'intérêt individuel. Donc حنا شفنا ما هضرنا على la théorie ديال la main invisible ديال ادم سميث، اللي تيقول لك فيها بان l'économie كتسير واحد يد خفيه اللي كتخليه toujours en équilibre sans l'intervention de l'État. Donc الا دخلت الدوله في l'économie راه entrave l'action de la main invisible، كضر هاد العمل ديال la main invisible، donc كضر الاقتصاد. Donc هاد les libéraux sont contre l'intervention de l'État. Pour les keynésiens، هما مع l'intervention de l'État. John Maynard Keynes est avec l'intervention de l'État. علاش؟ لأن John Maynard Keynes عنده ان l'État هي اللي كتخرجنا من la situation ديال les crises. L'État هي الوحيد القادره انها ت relancer، encourager l'activité économique par les politiques économiques ولا les politiques conjoncturelles اللي كدير الدوله، la politique de relance، politique monétaire، politique budgétaire et politique fiscale. دابا نشوفوا les salaires. Pour les salaires, pour les libéraux, les salaires est déterminé par le coût de production. Les salaires هما le coût de production. التكلفة ديال الإنتاج. Les salaires كيدخلوا بالتكلفة ديال الإنتاج. و pour les libéraux، أن les salaires est déterminé par la confrontation entre l'offre et la demande sur le marché de travail. يعني إذا كان l'offre de travail supérieure aux demandes de travail, donc les salaires doivent baisser pour assurer l'équilibre. Le cas contraire, si la demande de travail dépasse l'offre de travail, les salaires doivent augmenter pour assurer l'équilibre. يعني أن les salaires هما les coûts de production. Pour les keynésiens, les salaires revenus qui impactent la consommation du ménage. Pour Keynes, les salaires هما واحد الحاجة اللي كتأثر في la consommation du ménage، يعني كلما تزاد ال salaire كلما تزاد la consommation du ménage. دابا نشوفوا le chômage. Le chômage، pour les libéraux، le chômage est volontaire، إرادي، parce que pour les libéraux، le chômage est existé à cause de quoi؟ Le chômage est existé à cause de la rigidité des salaires، يعني الصلابة، استقرار ديال ال salaire. يعني ملي كيكون مثلا عندنا واحد l'économie اللي كيخدم بال SMIG، le salaire minimum légal، الحد الادنى للاجور، كنعرفوا ان السميك كيكون واحد الاجر ثابت، ما يمكنش ينقص على ال SMIG. Donc pour les libéraux، ال chômage كاين بسبب السميك، بسبب هاد la rigidité des salaires. Donc. يعني باش نحاربوا ال chômage خاص les salaires يكونوا flexibles، parce que ال chômage، شنو هو ال chômage؟ ال chômage هو le cas اللي كيكون عندي واحد déséquilibre au marché du travail، يعني le cas اللي كيكون فيها l'offre de travail كيجي من عند العمال و la demande de travail كيجي من عند les entreprises. كاين l'offre de travail كيكون اكثر من la demande de travail، الناس بغا يخدموا بزاف ولكن الخدمة قليله، donc هذا هو ال chômage. Donc هنايا les libéraux جاو لنا الحل، شنو هو؟ هو la flexibilité des salaires، يعني les salaires خصنا نقصوهم باش ممكن هاد l'entreprise تخدم دوك الناس كاملين بواحد الاجر اللي هو قليل. Donc هذا هو الحل ديال ال chômage. Donc واحد الشخص ما بغاش يخدم راه غير هو ما عجبو ال salaire اللي كاين، اما الخدمة راه الحل ديال ال chômage راه كاين، هو نقصوا ال salaire. Donc واحد الشخص ما باغيش يخدم راه هذا volontaire، هو اللي ما بغاش يقبل داك ال salaire، donc يبقى chômage volontaire. Pour les keynésiens كيتعتبروا بان le chômage est involontaire، chômage involontaire. علاش chômage involontaire؟ لانهم تيقولوا لنا بان ال cause ال chômage est la crise économique. شنو سبب ال chômage؟ هو la crise économique، يعني شي حاجة خارجه عن اراده ديال هذا العامل هادي. Donc هو العامل راه باغي يخدم ولكن الخدمة ما كايناش. علاش؟ لان كاينه crise économique، كاينه واحد la situation de déséquilibre، كاينه واحد la baisse de la demande effective. Donc هو ما لقاش خدمه، هو باغي يخدم ولكن الخدمة ما كايناش، donc هذا كيبقى chômage involontaire. دابا نشوفوا l'investissement، شنو قالوا على l'investissement؟ Pour les libéraux، l'épargne détermine l'investissement. هذاك الادخار هو اللي كيحدد l'investissement. هذا هو la loi des débouchés، كيما شرحت لكم la loi des débouchés. La loi des débouchés، toute épargne doit être un investissement. دابا نشوفوا pour les keynésiens، l'investissement par l'État qui détermine l'épargne، يعني ان l'État، l'investissement ديال l'État، داك l'investissement اللي كدير l'État هو اللي كيحدد لينا l'épargne. Donc هذا هو pour keynésiens. Enfin، اخر élément نهضروا عليه هو la monnaie. Donc la monnaie، pour les libéraux، les classiques، soit les classiques soit les néoclassiques، la monnaie est neutre، محايده، يعني la monnaie ما عندها حتى شي influence على l'économie réelle. Donc l'économie monétaire n'impacte pas l'économie réelle. الفلوس واخا تكثر في البلاد ما عندها شي تاثير على l'économie. الفلوس واخا تكثر في البلاد ما عندها حتى شي تاثير على l'économie. Donc هنايا يعني la monnaie est neutre، يعني ما عندها شي دور للفلوس. الدور الوحيد ديال la monnaie هو facilite les transactions، هي وسيلة ديال الخلاص ديال المعاملات، le règlement de transactions. هادشي pour les libéraux. Par contre، pour les keynésiens، la monnaie joue un rôle très important dans l'économie. يعني Keynes voit que la monnaie est active، يعني la monnaie عندها واحد الدور مهم في النشاط الاقتصادي. هنايا par la politique monétaire، لان من تتزاد la masse monétaire راه كتساهم في la relance économique، parce que ملي كنزيدو في la masse monétaire، les taux d'intérêt كينقصوا et donc les investissements كيتزاد، هادشي كيساهم في la relance économique. Aussi عندنا les motifs de la demande de monnaie، هادوك les motifs اللي تكلم عليهم كينيز. عندنا هذاك les agents préfèrent détenir la monnaie pour trois motifs، يعني هادوك les agents كيبغوا يكون عندهم la monnaie ولا liquidité، la monnaie. علاش؟ لان liquidité بالنسبة لهم كتفيدهم في trois motifs. La motif de transaction، بهاد la monnaie هادي ممكن انهم يديروا دوك المعاملات ديالهم، الشراء، البيع، et cetera. La motif de précaution، يشدوا هاد la monnaie خزنوهم، ما تعرف شي événement inattendu يجيهم هكا. ولا motif de spéculation، la monnaie يشريو بهم des titres pour spéculer en bourse. نتمنى انكم فهمتوا هاد l'explication هادي. دابا غنكون ساليت l'explication ديال ال matière ديال histoire de la pensée économique، والى اللقاء.